Amri LAC Vothatlangso, Serdihun aklam along pini ration cards keron padopon. Nijang Karbi Anglong Amri LAC angkang Serdihun aklam along akimi ration cards keronpon. Bangso along Ayushman Bharat card sitame ration card alongsi pangrumpondetlo. Lapen India angbong nahok hospital le se chelangdun sita choklo puta CEM rat athengno lamthe paklangpon. Pini bangso ration cards keronpon lake Amri Chinthong Constituency 5 aphan pini 24/1/2024 arni ronponlo. Bangso along aluhi sarpo aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen MLA, MAC, West Karbi Anglong DC Krishna Barua lapen ari sangho Team Karbi Anglong abitung atum chetongdun ringti. Pini bangso along akimi ration cards keronpon kadokave lake 6893 ahemtun atum aphan pi pajirponlo lapen kelonglelang atum aphan an sitame un-an pen keprap pen keronponji aphansi kehai CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini tekang. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kedo Live. Chinthong MAC constituency, lapen Amri MAC constituency, lapen Doramla constituency pangrumpet pen, ko MAC constituency pensi, dak abangke Amri LA constituency pen nelitum Team Karbi Anglong atum pen chingki chethan pensi, a constituency akimi nelitum aphan nangpebatpon nangji pu ateng si nelitum aphan nangbatponlo, lapen nelitum delimitation along pen nelitum ta longponlo, laso ateng pensi dak pini aphai abangke, beneficiaries aphai abangke labangke 659,093 a family atum aphan nelitum pini ronponlo. Lapen dak kevang an atum abangke angnutin ta la 668,093 atum kelong-et. Lasi pini laso pensi pangdakponlo. Sir, la, sir, la East Karbi Anglong along toll gate kebipon aputhak ke sorkar, mane, Assam pen tong deal-ponpo ma mate Karbi Anglong Autonomous Council pen tong deal-pon? Ho lake Assam government ta kali, lake National Highway, National Highway ke lake Central atum pensi deal-ponji lake, Central Transport and Highway ko atum pensi hadak ke laso toll gate abangke kebiponji. Lake Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kali, state government under ta kali lake. Sir, lapen self group atum aphan abang a-form ron-et lapu hisap amen tuisi labang sa check ron. Lake latum aphan ka-fill up nangji apor pilo. Laso apor ateng pen alangtum chiklo jon jonni ta fill up ji. Ita dak bank account number pi nangji alangtum lapen koso bank ma alangtum khuli lahai angton pi nangji, latum submit longte lake nelitum piponpo. Sir, lapen an chokomar keklem atum office chedode pen pangthai. Non malom ke holiday, nangtum chini atum an ta holiday la, lasi jongsi mane kedode written complaint do pulote ilitum lake action nangpo. Ilitum Amri LA constituency pu adim si pini abangke ration card lake joi pen ron-iklo. Inut pen linpho edon jongsi bang throksi do pulote lin 35 longji. Lapen laso ration card along abang pen ke Ayushman Bharat card ta dak ta plus dundetlo, add dundetlo. Ladak keso kachelangji aphan avarsai ningkan isi Bharat along nohok a-hospital nursing home le dak kami la lakh ko pen titik ke lake dak laso a-card pensi treatment kuri aphan, isi kachelangji aphan avarsai. Lapen total Amri LA constituency angkang along kaparlo abangke dak kimi constituency lo, lake Amreng MAC constituency.